COHSEM na louba class 11 exam ki question leak oibagi wathok na maram oiraga council na question package sing koukhatpada school tara dagi pikhatlakpa question package sing pek kairamba thengnare Heeram asiga mari leinana ngasi babupara da leiba Council of Higher Secondary Education Manipur da pangthokhiba paogi meepham amada Education Minister Thokchom Radheshyam na oja singbu thajaba thamluba ngasi oja khara na ekai phirup khumhalle council na louba class 11 ki question leak oirakpadagi school sing da pikhiba question package sing asi koukhatkibani adubu school tarana question ge package sing council gi kanglon tungoinaram laga thugairamba thengnarakibani loinana maheroi singbu afaba lambida lamjingba matamda oja amadi mama mapa oibasingi achauba thaudang lei khunai ama afaba maikaida purakpa haibasi isa hana phaba mathau tai malemgi oina chapkhat lamjelda khamthengna hidanaraba matam asida parikhyada nattaba pambai sizinaba asina wathok ama oiduna leibana lamdam asigi chapkhat khongthangda tunghanbagi machak ama oihalle aikoina mahiroi singbu tuition center da thariba asi mai hainabara natraga mark phangnabara haibasi acha wahang ama oiri mark yamna phangnabagi wakhalon thadoktuna mahiroi singbu mapung phaba mahai masing phanghanana ba hotnasi haina miyamda appeal tawki loinana paumi singna hangba wahang amagi paukum piraduna mahiroi singda ka hena pressure piba phatte amuktang pokpa mioi mapokni punsi dagi hena luba atai karisu laite haiki schedule tawra matungda nahansi pukhatlo haidana paikha tawdine pukhatlu kana school taragi moina kenosi packing loi hangrok leramne school tara now akoi inquiry amaso already inquiry amaso institute tawn lere inquiry tawgado committees na details loi puthorani adagi somda akoi gi crime branch da cyber crime gi makhada on the same day tarik kunda akoi report FIR tawre FIR number so lere FIR number 12 close to 2020 leak tawramba adagi kanoda akoi gi social media da upload tawramba kangbu singdo madu phanaba akoi criminal case ama FIR tawraga cyber crime branch na crime branch ama lokhale